Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 10 tut 17 cì kèní 24 cì vdòng taq kèní íe. 70 pè vtv́ng ráì we. We 70 pè nø shaqshaq wa vtv́ng ráì nø, Vkàngpèá, nà bø̀ng kèní nø cv́ngrì gø nøngmaq vmíng svng cà nò we v̄lò we. Angí angmaq svng v̄lò we nø, Satan nø muqcø̀n cúng mèlvp dø muqlàng kèní vjá mì we svng ngàí yv̀ng bǿngà. Ètánøng vbø̀ nvng muqhèrì svng lv̄mlv́m gø, ngv̀nshà pè jv́rnøng gùn shvngbe svng dv́ngkelv́m dvpvt gø, vmíng vkv́ng ngàí namaq svng vzíshaq íe. Namaq svng nø kapàí gø dvlá mèlún lóngnøng. Iwe cv́ng nø namaq vmíng lv̀ngpv̀ng cv̀n rvtnø mèdèbùnøngni, namaq bø̀ngrì muqlàng taqlvpmø vrùshaq íá mì rvtnø mv̀ng dèbùnøng v̄lò we. Wervtø̀ taq Yesu nø shànshér pvlàcè vdòngø dvbù nø yadø wàe. Vpèá, muqlàng rvgaq Vpèá, nà svng oqá, pàwá wani yadv́ng pv̀n nø gvcvt vdá rì nvng cíngrv́l nøt gòngrì kèní nàí èmaò nø, svngshv́r cèrì svng lè dètà nò we. Iwe Vpèá, yalòng nø nà èwv́mshì lòng íe. Í dv́ngte shvngbe nø Vpèí ngà svng tvlèshaq íe. Vpèí wa mv-í nìnø angcè pè kagǿ í we sháò vsvng mv-vl. Vrá angcè pè nvng angcè pèí dvtà nò rì wa mv-í nìnø Vpè kagǿ í we sháò vsvng mv-vl wae. Wekvt ang lv́m pòshì nø coqcv́nrì svng mvyøn ní v̄lò we nø, namaqí èyv̀ng bǿnøng rì yadv́ng pv̀n svng yv́ng lú nò we nèrì nø ìshøt ìgv̀n v̄le. Kadø íe wani ngàí v̄lvt nìni, namaqí èyv̀ng bǿshà rì svng nø kàdvtutshúrì nvng koqkv́mrì mvmeí tá mvyǿ we ínìgø tá mvlún yv̀ngò v̄lò we. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq.